Norok ma masa kha sindai nai hwnkhe iko bwswk kha hwnkhe dolong naidi. Good morning everyone, jotono lamsogo haino hai ani kwtal vlog o hwnkhe kha khaio norok kaham no tongnai hinwi ang bo kaham no tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang Agartala ni phaio Champlai o thangwi tongo mwnaisongno oro mwtai o thanglaimani. Hwnkhe bong nogo se sogwi chacha kha haino hai ang tini hwnkha hwnkhe nogo se kha bathakya wngwi tongkha. Hwnkhe sokpaikha chwng khai tabuk Champlai o. Ha? Mokol duro duro khaiwi tuma burum baram bachai. Ang hwnkhe mwtai thangliya do. Hwnkhe lama o dek jora mwnaisong naising tongkha hwnkhe ba. Ma phaikha ta. Kunu phano khabo khalya kusubo ya khanai bo khalya ansi borok borok khe. Talang ang bai. Champlai, Champlai o. Obo nogo. Kusugo Agartala o tini hwnkhe paro sokpailaijak. Hwnkhe dolong naidi. Kirim karam phuljakya. Phaiya hinwi tongmani. Hwnkhe bai ri chumui ma phuruk phuruk khe ma phaikha. Mama, mama, mama. Champlai. Twi. Ma. Sisiri toya tongthotok. Wngjak suka tongthotok khe rawa. Pukiri bo kotor kotor. Abo twi kwthang phaima se wngkha na taloina. Oro de. O hatano nok tangkha bai, serai serai wngkha te. Hinkhe obo hinkhe bai kotorni bwsla, hinkhe mwnaisong to Jompui twi se Matabari o thang bwla, hinkhe bono bo tubai phaikha ta, hinkhe chwng baba bai ang no Otis tini mwnaisong nogo. Hinkhe ba tei bang ta. Yar, yakharai khe abo. Soi soi khe khamani khe kwrwi ta. Ri gana le. Hei, kaisa kuisi tongkho baba. Agile omtwi naitugwi chalai na mwnai. Thokmani. Hu, yango mai borjaya, yang sisiri tongna. Mwnaisong pukhiri. Kotorma. Oro tuku boso. Ei, agi. Ha? Mano. Gosok paikha. Hinkhe ang to tai vlog rok khaimaliya, hinkhe tabuk mwnaisongni oroni phirogwi tongo, borok bo tini Agartala thanai bwla, hinkhe ano toni kwlang thangsinai ta. Abo khe Prasad Udaipurni thogo cha tongma. Hei po, hei kuchuk khagwi maya wng tongkha ta. Kagya wngwi tongkha, sobor bwla hwnkhe iko. Bwswk khaka naidi kwbangma. Sisir boktha bangmani naidi kwbangma. Hwnkhe iko naidi bangkha. Kolom sukha angbo. Pukhiri rok twi ran tongmaikha. Bukur kagwi se, bokha hwnkhe kagya wngwi tongkha ta, lolai lolai wng tongkha, ulta onyo khakma se ulta man phirwi bwchwlwi khai tongbaikha. Hwnkhe naidi, sindai mosideng chanani bagwi sindai rwgwi tongmani horo. Hwnkhe eko tini khoroksa ta diporo. Norok ma masa kha sindai, naidi sindai kotorma ekdom bahan rwjakma se bahan rwjakmani. Hinkhe tini hinkhe mosideng bono chai bainai chaya ma chaya kwdwkma wngsukha sindai mosideng rok ma chaya balokha tini kakma khojakma se manwi ri rwo hinkhe bo ang bo khojak tongphaikha ta chini pukhiri o no. Hinkhe iko kakma bo haino tini iko phatikni khojakha kwbangma kotor kotor ekdom naidi. Ekdom mar mar wng tongna. Thas thas. Iko wakere. Iko wakere tini khangmani chwng. Obo se ekdom jala rwsukha choliya, ekdom choliya. Hinkhe ba chekra bai se ma soton lai sio. Obono hinkhe mosideng chanani bagwi ta. Hinkhe bwchwlwi bo khabai khe emne hinkhe tabuk hinkhe chathok sinai ta sogwi rok hinkhe chathok sinai. Hinkhe sirigwi hinkhe thokya wngwi thangnai tabuk hinkhe bahan khajak bwla hinkhe ang khe tabuk thokjago bwchwlwi gwnang hinkhe thokjak bwchwlwi kwrwi rok hinkhe thokjakya da hinkhe bwchwlwi gwnang hinkhe ang thokjago da. Oro bo eko khana soni rogo chanai kakmuk tini khojomani tukwtwi. Hwnkhe obo hwnkhe to mosideng chana bagwi se situ bui thok bai chao hinwi sao chai nai nang bolo. Hwnkhe eko yang ka sindai khua chai tongbaikha. Ma yong rap hai ching tongsi bole tamo bo. Mosideng chanani. Obo tabuk khuai tongbaiya diba na. Taisa kariwi se taisa rwnani ang bono. Dolok naibaidi tabuk hwnkhe sindai munkha kari sinai. Ba kotor kotor naidi ekdom sindai thokjak norok kebo. Ang khe thole thokjak do. Khe tamjani hai rok wngkha ta kisa dolok. Dolok hwnkhe norok nugwi mankha tabuk khe sindai khugrana ko chamos bai se ma phungnai. Chamos bai soprenai. Tambai. Ta tong jano khai. Tambai tongsa. Tamna na musung musung ya bo sari. Sudah kok. Bini bihik song khai. Abo ang romani. Sabrang rwna ba? Bo mang sa, ang ma rwmani hine. Basino sori basino. Doctor jwngno. Ang phone khai rinai. Tang jebono. Khana jobai kalba thanani darkayo. Ek, dui, tin, char jon thangman na. Bwskango masa. Hingke ungkul ko char jona. Tin jona. Char jona khe thangman. Char jona thangman. Man bole. Kesa dai bo khe thanglai da. Bo da sumor. Kurti chumui thangnai tang ba. Tikene kanya ang te kalbari tangya. Hingke khana kakamuk se masa glak lahang ba. Golok. Khana darkai sabo sabo tong tini live se kisa ma khanya khana darkai phai jing. Lamsok di ano joto na hate. Oh, sindai. Bokol khe bangmani. Nala, obo hwnkhe kwbangma do dolok. Bahan hingka hingke. Acha, acha, acha. Hai dolok, jotono sari kaham lamsogo haino hai ani vlog o hinkhe tini hinkha khe kohoro sindai mosideng chanani bagwi rwgwi paikha eko norok nugwino mankha na hinkhe bono tabuk teisa rwngnai bikhirok khibiwi ta hinkha khe kwnwi chador bo phaisa nongo hinkhe chaya bo. Sindai rok to chaya rok balok hai riba tini kakmuk khosa phuru ma tango hwnkhe bang tini rom khata hwnkha hwnkhe kakmuk bo haino kwbangma no tongo. Obo to tini logi logi chai maya phala sindai hwnkhe to logi logi chai mano. Hwnkhe nai tongdi chaya sani vlog no dolok.